Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Выль нылпи сад Дэбес черкогуртын. Дэбесысь нылпиосты но анай-атайосты 200-лэсь трос интылы чаклам кык этажъем нылпи сад шумпоттоз. Черкогуртын улӥсьёсты ӟечкылаз элькунлэн азьмуртэз Александр Волков. Пичи Полина уг на вала, со ӝоген выль нылпи садэ ветлоз. Нылашлэн анай-атаез Полинаен куинь арес тырмытозяз гуртазы пукыны чаклало вал, нош эмчиос ӵектӥзы яслие сётыны. Озьы покчи пинал ӟечгес дыше, иммунитетэз юнма. Угось таӵе луонлык но кылдӥз: Дэбесысь но бускель гуртъёсысь покчиос понна ясли усьтӥзы. Умой лэсьтӥзы, пичи группаосты набирать кароно. Озьы ик куинь арескозь пуконо луысал гуртын пиналын. Выль нылпи сад 240 пиналлы чакламын. Татын саклык висъялозы тазалыклы: чылкыт омырын физкультура, кислород коктейльёс, турынэн чай юозы. Гольык пыд бызьылозы, гольык ветлозы, хотя бы кӧлны выдон азязы ножной ванночкаос лэсьтылом, витаминэн сиёнзэс, юонзэс, витамин С тырылом юоназы, элеутерококк как общеукрепляющее тоже. Выль садикын ваньмыз выль, нырысь ик со шуныт но паськытгес. Юртлэн аслаз котельноез но вань. Соин шуныт сётонэн шуг-секытъёс уз кылдэ. Озьы ик татын нылпиослы нимысьтыз логопед ужалоз. Дэбесын таӵе группа ӧй на вал. Кемалась кулэ ни вал логопед. Малы ке шуоно, потребность вань, пиналъёс вераськыны умой уг быгато. Табере милем со вакансия, ставкаез сётӥзы, и пиналъёс, родительёс кемалась юало ни вал, луоз-а логопед, уз-а. Секыт югдур кылдэмын сюресъёсъя. Нылпи садэ мынон сюрес гравийлэсь. Та югдур тупатымон, вераз Александр Волков. Сделаем хорошую дорогу, чтобы асфальтовую, чтобы вам удобно было добираться сюда с детишками и с колясками. Это мы сделаем. Всё уж надо теперь доводить до ума. Нылпи сад интыяськемын черкогурт пумын. Музъемъёс татын бушесь уз луэ. Угось элькун но федерал программаосъя со егит семьяослы но висъямын ини. Озьыен, выль нылпи сад вӧзын ӝутӥськоз выль микрорайон но. Вероника Ваулина, Анна Ковырзина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Егит дышетӥсьёс капчатэм кредитэн улонни басьтыны быгатозы. Нимысьтыз программа 8,5 процентэн гинэ ипотека басьтыны луонлык сётэ. Ӵектосэ пыриськыны быгато дышетон удысын ӧжытсэ куинь ар ужам 35 аресозь ӧнерчиос. Егит дышетӥсьёсты удысэ кыскон ласянь та эшшо одӥг вамыш луэ. Тодады вайытомы, кемалась ик ӧвӧл Ижкарысь Столичный микрорайонын дышетӥсьёслы нимысьтыз корка усьтӥськиз. Россиын таӵе юртъёс ӧвӧл на. Мукет улосъёс малпаськытозь Удмуртия ужкагазъёс дасяз но проектэз улонэ пыӵатӥз. Соин элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков ӵектосэз мукет удысъёсын но пыӵатон сярысь мылкыдзэ шараяз. Озьыен, ӝоген оло культура но мукет удысын тыршисьёс понна но выль юрт ӝутӥськоз. Быдэ вуымтэослы курыт юонъёсты вузам понна штрафъёс Удмуртиын 100 сюрс манетозь йылыны быгатозы. Сыӵе ӵектос дасязы Кун Кенешысь депутатъёс. Кыл кутонэз эшшо но чурытгес карыны луонлык уг сёты федерал закон. Соин ик депутатъёс федерал катэ воштонъёс пыртон пумысен Кун Думае вазиськыны чаклало. Спирто юонъёсты вузам понна кыл кутонэз чурытатонлэн кулэлыкез пусйымон, шуо калыкен быръемъёс. Со сярысь кат улонэ пыӵа ни ке но, ларёкъёсысь пиво басьтыны луэ уин но, нуназе но. Ӵапак отын ӵемысь кат тӥянъёс луыло. Быдэ вуымтэослы сур вузало. Курыт юонъёсын кушласьконэз алон вылысь депутатъёслэн кӧня ке ӵектосъёссы вань ни. Кылсярысь, аптекаосын спирто суретъёсын вуз каронэз радъяны чакламын, нош ларёкъёсты участковойёс вылэ юнматыны но кат тӥянъёс понна соослэсь кылзэс юаны. Удмуртиысь каръёс мерлыко таксилэсь ужзэ радъянлы элькун бюджетысь ватсаса коньдон басьтозы. Тодады вайытомы, шаерысьтымы каръёсын мерлыко такси кылдытэмын сӧсыръёсты, арлыдоосты мерлыко юрттэт сётонъя центръёсы, эмъяськонниосы но мукет кулэ интыосы вуттыны. Та программае ёрос центръёс но бадӟымесь черкогуртъёс пыртэмын ӧвӧл. Ӧнерчиос валэктэмъя, отын сӧсыръёслы юрттэт сётонъя мукет амалъёс уже кутӥсько. Мерлыко такси ӧтьыны быгато Быдӟым Атыкай ожысь ветеранъёс, нырысетӥ но кыкетӥ группаен инвалидъёс, сӧсыр нылпиос. Нырысь ик таӵе транспорт висъяське ветлыны быгатӥсьтэм адямиослы. Ижкарын со нырысьсэ усьтэмын вал 2000-тӥ аръёслэн кутсконазы, собере коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёсын сэрен ужамысь дугдӥз. Кӧня ке ар талэсь азьвыл та ужпум борды выльысь басьтӥськизы. Мылкыд карисьёс ёросысь мерлыко юрттэт сётонъя центре жингыртыса доразы такси ӧтьыны быгато. Элькунын ю-нянь калтон ужъёс йылпумъясько. Гужем кӧс куазь бадӟым табыш поттыны луонлыкъёс уг сёты ке но, мийым мында одно ик люкано, шуо гуртоос. Бусы ужъёслы йылпумъянъёс лэсьтӥзы ни Дэри ёросысь «Восточный» огазеяськонлэн Бабино гурт возёсаз. Яратон, яратон, мар меда сыӵе тон, мар меда сыӵе тон. Тазьы шулдыр кырӟанъёсын кутскизы но йылпумъяло бусы ужъёссэс Ожмосысь гуртоос. Возёсын ужасьёслэсь ик кылдытэм агитбригада вить ар ӵоже ни бусын ужасьёс доры вуылэ. Ветлӥськом Бабиное, милям отделение со Восточныйысь. Ветлӥськом Камские, Яшбахтинские отделение, агрокомплексъёс. Тани кутске ке уборочная, лыктӥськом кынке первых числах августэ и тани до сентября месяца. «Комос Групп» холдинг улсын ужась «Восточный» огазеяськонэ пырись вить гурт возёсъёс куспазы вожвылъяськыса тыршо. Котькуд 10 нуналлы йылпумъянъёс лэсьто. Вормисьёслы коньдонэн кузьым. Ю ворттӥсь Анатолий Пивоваров азьмынӥсь луэменыз уг ушъяськы. Шумпотымон, бусын ужасьёсты уг вунэто шуыса, мылкыдэз бурдъяны тыршо, юртто. Где-то 1300 тонн, что ли, перевёз. Примерно. Ну, в день. По-разному. Бывает, и 30 увезёшь, бывает, и 100 тонн. Какая нам нужна поддержка? Чтоб почаще приезжали, концерты показывали. Вот такую поддержку. Больше будем работать. Гужем кӧс куазь мийым кадь трос ю калтыны ӧз сёты но, ожмосъёс элькунъя азьмынӥсьёс пӧлын. Гектарысь 14 центнерен ю утялтӥзы. Толйыны сиён но тырмыт дасямын. Йӧл милям кылем ар кыскем вал 6629. Туэ со марымен ик со уровень милям поддержать карыны кулэ, соин ик сиёнъёсмы ваньмыз тырмоз. Ик вуоно арысь переходящий ещё 4000 тонна кылемын на. «Восточный» огазеяськонэ оглом вить гурт возёсъёс пыро. Бабинскийын тужгес но трос кизем музъемзы, 3000 гектар. Бусын ю калтэ тямыс комбайн. Уж трос ке но, гуртоос котьку но азьмынӥсьёс пӧлын. Татын урожайзы котьку но оглом ёросын сярысь бадӟымгес. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ «Ижевские байки» ӵектос улсын нырысетӥ мотоциклъёсты кылдытӥсьлэн Пётр Можаровлэн 125 ар тырмонэзлы сӥзем ӝыт ортчоз. Ужрадэ пыриськозы Можаровлэн вордскем Саюкино черкогуртаз улӥсьёс, спортъя калык куспо классъем мастеръёс, СССР-ысь мотоспортысь ветеранъёс, Ижевск — Кейптаун мотопроге пыриськисьёс, мотоцикл поттон удысысь ветеранъёс но Можаровлэсь нимзэ нуллӥсь ульчаын улӥсьёс. Ужрад ортчоз Йӧскалык музейын. Таин ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматомы туннэ ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.